Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду махкахошка. РогӀера видео дӀаязйор ю аса, кестта депутаташ арабаьккхина болу сацамах лаьцна. Шайна гӀоьнна цхьа совет хуьлуш, сацам арабаьккхина цара дона. ТӀаккха шайла событеш, вай кестта вай меттах баьккхина болу болх, барт бийр бара аьлла, тӀаккха оцу барт бархьама, вай тахана хӀоьттина хьал дийца а дийзи, оцу хьелашкахь вай новкъа долу хӀумаш меттах даха а дийзи, иштта ша долу хӀума меттах даьлча, ша дерг дӀадийца, схьадийца а деш, тӀаккха оцу круглый столехьа неӀарш къовлуш, некъаш хедош, кхин тӀетӀо меттигаш хедош хилларг вайна хууш ду, кабинет министров ю бохучеран цӀарах. Парламенте мелла сатийсам бара, парламенте иштта Идигов Ахьяди, аса цхьа кӀира хьалха дона видеолекцеш дӀаяздинера, тӀаккха вай цхьа мотт Ӏамош доьшуш долу бераш юкъахь, бераш аьлча уьш ма баккхий, 20 шарал тӀехбевлла кегий нах бу уьш, тӀаккха цигахь видеош дӀаяздича хенахь, хӀинца бисам, сатийсам цига президиуме депутаташка буй дӀа а хоуьйтуш, иштта къамел хиллера. Иза цхьа со диношкахь бен чукхоьссина яц и видеош. Уьш чукхуссучу хенахь, и депутатийн сацам арабаьлла бара. Цу хьокъехь дерг тӀаккха ала те, ма ала те бохуш, ойланаш еш, денош а даьхьна аса, тӀаккха со хьалха Барт-Маршо куьйгаллехь лаьттинехь, тахана хӀинца айса олуш дерг сайн цӀарах эр ду аса, Дала мукъ лахь дона. И билгалдаккха лаьа суна, ас хӀинца хьахош дерг, олуш дерг сайн цӀарах хилар, сайн кхетам хилар, сайн накъосташца хӀара хӀума дийцар хилла аса цига, депутаташ тӀебахана а бистхилла, Сайд-Ахьмад а, тӀаккха Ӏумар а, Шамил а дона. Цигахь церан хабарш а хилла, тӀаккха цхьаболчеран хӀинца сатийсамаш бисна цу агӀора. Делахь а цара баьлча сацамо, суна са даг чохь и сатийсам дӀабаьккхина. Вай барт хир хиларх сатийсам дӀа ца баьккхина, и Далла а миччан хила йиш йолуш бу иза. Цу агӀора дона цхьа реформа а хилла, вай цаьрга хӀинцалц кхийдош хилла йолу дона. Уьш шаьш хийцалур хиларх, цунах сатийсам дӀабаьккхина. ТӀаккха аса хьокъехь дона видео язъян дагахь ву со, делахь а хабар долочу хенахь суна кхин цхьа билгалдаккха луур ду. Страсбургехь вай нохчийн къоман кӀант, вай массарна вевзаш волуш Ӏийса Ахъядов ву-кх дона, хетахь вай пачхьалкх кхуллучунах дона, жигархо хилла, коьртехь оцу массо а процессе йолочу дона, оцу у истоков эр ду-кх вай, лаьттина а волуш. Цо телефон тоьхна къамел динера соьга, Жамбулат, иштта хабар кхочуш ерг дона, тӀаккха шу диканиг лууш дуьйладеллехь, цхьа чӀогӀа оьгӀазло ю шуьга баккхийчеран дона. И оьгӀазло ца хуьлуьйту агӀо я ца луур шуьга, иштта и оьгӀазло дона, хьо цаьрца хьагӀ-гамо йолуш ма вацара, я даржа кхуьйсуш ма вацара, и оьгӀазло дӀайоккхуш цаьрга иштта дешнаш эр дацара ахь аьлла, дехар динера соьга Ӏийсас дона. ТӀаккха и волчо кхин цхьамма шимма баккхийчара элира, тӀаккха шен цӀе яккха мегар дона элира соьга Ӏийсас, цундела цо пурба делла дела аса. Ӏийсан цӀе йоккху ас дона. ТӀаккха тхойшинна со Страсбурге вахьа волчу вовшах гур а волуш, вистхир а волуш, бина барт а бу тхойшинна, Дала мукъ лахь, цунна ахь цу хьокъехь дона цхьа видео а йоккхур ю оха шимма цхьаьна. Делахь Ӏийсага хӀинца тахана хӀара видео йолаелчигара, Ӏийсага цхьа хӀума иштта обращение яра аьлла яра суна чохь. Оцу круглый стол хьокъехь лаьцна кхин тӀе исс дакъошкахь дона, цигахь дина долу политик йийцарх, хӀума ца боху вай политика, вай йийца езаш ю политик, вай къоман юкъара хӀума ду и. Аса а юьйцу, сан накъосташа а юьйцу, иштта оха еш йолу политик масала тхуна, хӀун политика еш ду тхуна, кхетаман болх бар доцург, юкъара, нехан юкъара болх боцург, оха беш болх бац, делахь цунна а критика ян мегаш ду оцу оха беш болу юкъара балхана. Делахь цӀераш яхар, адамийн дона дегӀан сакхташший, бедарший, леларший тӀекхийдар, иза хьаьнгахь товш доцуш хӀума ду иза, тӀаккха ша цхьа хьалхаро бохуш дагахь гуттар а товш доцуш хӀума ду иза. Тахана Ӏийса, хӀинца хьоьга дӀабакъа ас хьуна тӀаьххьара и видео гинехь хӀун олу ахь цу хьокъехь, ас муха, хӀун аьлла дӀанисдан деза ас и терза, мичахь, хӀун барам лаьтташ нийса хета хьуна аьлла, и хӀума ду сан дона, хӀунда аьлча тахана шен юьртара, шен лулахь метта дона, Ахмадовера Ӏабдурахьман ХутӀа а олура цунах дона, цигахь дӀакхелхина волу иза дона, Дагестанехь. ТӀаккха цигахь хилла болу вай махкахь тахана шахидаш, къонахий, Ӏалхан-Юьртара Цакаев Рамзан, тӀаккха БакуевгӀера вежарий цигахь хилла болу, иза Докка цигахь хилла волу, Шамил цигахь хилла волу, и ИсмаӀил, кхиберш дона. Оцу массарна а ду хьуна, ку юкъал даханера шу бохуша. Оццул чӀогӀа волноваться дан ца оьшу хьуна, суна халахетар дархьама ду хьуна. Ма де хьайна зе ду хьуна, дуьненахь а, эхартахь а ду хьуна. Цхьа жимма спокойно хила, ма нерваш кхоо еза ду хьуна. Ларвала веза, воккхачу могушалла ларъян еза ду хьуна. ТӀаккха Ахьмад хьайи, Мовлади йоцуш, не хӀора стаг шен динахь ву хьуна, шен говрахь ву хьуна, шаьшшинна бен говр а яц моьттуш ду хьуна. Цунах паранойя олу иза ду хьуна, масхара ду хьуна, ОБСС, я это бахки там болу, 56 пачхьалкхера нах а уьш, ахь кхоьллина йолу кабинет министран бахки там бац хьуна. Цунна дина долу тоьшалла иза хьайна тӀедогӀу, цунах баккъала а ду хьуна, паранойя олу цунах ду хьуна, лазар ду иза. Могушалла кхоо. ТӀаккха Ӏийса, хӀара ду сан тавалар баьхчунна дайна, кхин хӀун эр ду ас тхуна, хӀара ду хьуна гуш. ВаллахӀи, хӀара муьлхха дуьйна, масала, хӀара барт ма шу юкъаяьлла ду хьуна, царна юкъахь бекъамаш ца хиллехь, вовшах и обвиненеш ца хиллехь, вовшах нах кхардор ца хиллехь ду хьуна, тӀаккха со харц лоь, тахана цӀераш йоьхуш ду хьуна, цхьа суна тӀе ду хьуна, цхьа кхохкарш, цхьа хӀумаш тӀе кхохка хьаьжча ду хьуна, безапелляционно ду хьуна, Удуговский, хӀуна, хӀинга Закаевский бер дуккха шерашкахь кхечу нах ду хьуна. Вайн цунах ду хьуна, Ӏела хьажий хьажа Ӏели хийцам бац ду хьуна, иштта оццул ду хьуна, аша волноваться дан оьшуш хӀума а дац ду хьуна. Ледара хӀума ду иза ду хьуна. Ша шега аьллачу хӀуманна критика ла ца елча, оцу Мухьаммадан ФСБшники, суна Удуговский проекти, кхи хӀун эр ду, кхидӀа хӀума дуй шу ду хьуна. Иштта ду хьуна, нах белор бен ду хьуна, кхидӀа хӀума дуй. ТӀаккха дера, политикехь лелларш бу, политикехь юхахь лелларш бу ду хьуна. Цхьа онда хоьттина ял пачхьалкхехь зене дац и цхьа юххех лелаш берш политике кхаьччи ду хьуна. Иза Америке ду хьуна, Цхьаьнатоьхна Штаташкахь Трамп санна волу ду хьуна, стаг Ӏедале веачи, оцу ша хоьттина ял пачхьалкхан системо ду хьуна, зе дан ца вуьту и стаг ду хьуна. Цунна хан дӀаяьлча, оцу системо лов. Цунна ши хан дӀаяьлча лов цо ду хьуна. И санна тӀаьхье хьалха ши-кхоъ президент веачи лов цо системо, хӀунда аьлча хоьттина ял система, системо шен болх хьабо. Амма вай нохчий санна хоьттина ял пачхьалкх а йоцуш, ирг кога гӀотта ваьллачу хенахь ду хьуна, онда мостагӀчо тӀе а таьӀна юхана йолу системехьа, иштта цхьа тӀехбуьйлуш берш бу политика вон. И санна болу нах чӀогӀа кхераме бу оцу системан, и хотта ца юьтуш ду хьуна. ТӀехволуш хилар ду-кх политикехьа, Яндарбиев шен оцу пачхьалкхан бухца, конституцица ду хьуна, по праву боху, гӀазкхийн маттахь яздина ю, вступает в должность президента по праву боху ду, иза шен диъ шер чохь ду хьуна, паччахь латта веза боху ду иза ду хьуна. ТӀаккха цунна харжамаш бан безаш бац ду хьуна. Уьш цхьана политикан результат дуьхьа бинехь и ша ду, амма масала сан накъост ду хьуна барт маршо волу, цо барт хилац боху, и барт мел бахлахь Ӏан деза боху дацара иза ду хьуна. И барт бича бен тӀом дӀа ца болу боху дара цунна ду хьуна, и тӀом дӀабелла а боцуш хетахь ду хьуна. Эскар махкара арадаьлла а доцуша, вай харжамаш бан хӀу сихо яр бац цо ду хьуна. Муххале и паччахь диъ шер чохьа, и паччахь хӀоьттина шо бен дацара кхин кхаа шер чохь, и паччахь латта веза заман чохьа, шен хетарг хьааьлла-кх цо ду хьуна. И цо аьлларг нийса а ду ду хьуна. Иштта хӀуманех ца кхеташ хилча, тӀаккха ГКО ду хьуна, тӀеман замана, тӀеман хьашташ кхочушдан, тӀеман хьашташкахула и конституци ду хьуна, гарант хила кхоьллина йолу орган, и комитет, цуьнгахьа бакъо ца хилар конституционный бух хийца. Конституционный строй хье бакъо я ГКО-ний бац, я паччахьий шен бац, и бакъо яц церан. Парламенте бакъо ю, референдум кхайкхина цара, правовой некъашкахула ду хьуна хийцам бан конституционный, хийцам бан йиш ю. КхидӀа йиш яц ду хьуна. ТӀаккха паччахьий йиш йоцуш ду хьуна ГКО хита а вита а йиш яц. Оцунах ца кхеташ болу нах, оцу политика йолу тӀехбевлла боьдуш болу нах бу уьш ду хьуна. И санна болу нах, вай санна хоьттаза яла йолчу системина, политикан системина кхераме бу, тӀаккха еш хуьлу-кх и политикан критика, еш хуьлу-кх иза ду хьуна. Хеталера ун ма дуй вай хӀинца тахана дахана. Оцу уьно ду хьуна дӀахоьцуш доцуш, цхьана хорш дахка дуьтуш доцуш ду хьуна. Суна гуш дерг хӀун ду, тахана вайн мел халахетахь а ду хьуна, вайн мел халахетахь а, оцу вай хьалха лаьттина долу, оцу Ӏедал кхузахь бисина болу векалш, уьш юххехула лаьллаш хилар ду хьуна. Билгалонаш ю уьш тахана, ваьшна бахка ца тигар, тӀекъ бахка ца тигар, шаьш бахьанехьа, ХӀокху къомах доьдуш дерг дона, и духу даьккхина, и дерзийта ца тигара. Цундела айса ахь бехк а ма билла, и критика йича дона, и нах луьйр хилча, и нах реза боцург хилча, дан шапаӀат дац олу-кх вай дона, дан шапаӀат дац со, суна пайда бар боцург дона, иштта лийначу наха суна зе ца дина цара дона. Шайна зе дина цара, со луьйр вац бакъдерг дийцича дона. Аса дерг дӀаэр ду, политикехь критика йийр ю, иштта критика хьаяхь дона. Бух болуш ялахь тӀелоцур ю, бух боцуш ялахь, аса тӀаккха сан дуьхьал хетарг эр ду, амма оцу говр юьйцуш, куй буьйцуш, маж юьйцуш, тӀера ветбал коч юьйцуш, оцу Дала мукъалахь, оцу дегӀан тӀе вуссур вац со дона, айса цхьа оьгӀазе дош алахь, юьхь-дуьхьал эр ду аса, я дуьйцу хӀумаш дона, соьга хьаала юьхь-дуьхьал со оцу Берлинехь вара хьуна, со Бельгехь вара хьуна, цу хенахь ала дийш ма хилира ахь хӀинца, YouTube чу вахьа дуьйцуш долу хӀумаш дуй, уьш цу хенахь ала дийш хилира, хьайн и ала лерина хилча дона. ТӀаккха хӀума дацара иза дона, хӀун дийр ду цунах. Кхин сатийсам ма белира. ТӀаккха тахана коьрта оцу парламенто шега тӀаьххьара дона, цхьа дегайовхо хилла долу хӀума шега вай накъосташа дӀакховдийнарг, цунах чот ца еш, и тергал ца еш, шаьш цхьа а реформа йийр ю, йоций хаийтина хилар. Тахана иза ГКД санна, тахана кхоьллина йолу совет, эцу кӀел нах богӀур баций хӀунда ца хаьа дона. ХӀинццалц парламенто хӀокху 18 шар чохь кхузахь шаьш ца бина болу балхана тахана оцу Ахьмаде аьлларг баккха шуьга депутаташ дона, цхьа нахана юххе дӀа а хӀиттина, хьан дуьйнаш аьлла дона, и дан меттарна, тахана аша сацам бийр болуш шайн луъучу хенахь и совет дӀасаоьцур йолуш, шайн луъучу хенахь тӀегуллур йолуш, уьш цу чохь цхьа борах бацо дона, нах безаш санна хьал ма ду цига аша хӀоттийнарг дона, иза хӀун ду оцу адамах шуна, хӀун ойла ю оцу адамах лаьцна дона, я шайх адамийн хӀун ойла ю аьлла хеташ ду шу дона. Цундела и ГКД егга ю, аша кхоьллина йолу совет а дона, цига шуна ван там бу оцу ГКД чу бахана тахана нах дона, оцу Швецехь болу Абу-Бакар накъостий бахана, кхин баха там бу цу чу дона. Иштта шуна а цхьа нах бахка там бу делахь, и хьалха лер сурт лаьттар ду-кх дона. Цхьа хийцам бийр бац, цхьа хийцам хир бац кху вай политикан форматехь дона. ТӀаккха мел хӀу аша кӀаргдар доцург, и хьалхе дуьйна лаьтташ долу дов, кхин дов дӀасадаккха агӀо, кхин дов юхадоккха агӀо дона. Аша деш дац, гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш дона, шаьш дона, дешна тӀехь сов дуьллуш, лелашна тӀехь сов дуьллуш дона, хӀара-м кӀаргдеш ду шу. Цундела суна тахана хӀун го, политикехь кхетам болу нах тахана, кегийрхой олу ас къаьстина дона, юккъе хенашкахь болу нах, кегийрхой баккхийнарш дона, тахана шайн могушалле ладегӀа дезачу хьал тӀе бевлла го суна, цундела баккхийчарна юкъахь тахана шен къахьегар дара аьлла валахь дона, воккха стаг а вайна сов вац дона, паранойя тӀе ваьлла ца хилча и стаг дона. Цундела иштта баккхийчаьрга а, уггар хьалха кегийрхошка кхайкхам бо аса, тахана вай Ӏедалш хӀиттийна дац уьш, я вай дӀадаха а гӀуллакх дац уьш, шаьш долчу Ӏадат дитина, хӀара нахана, кхана вайга хӀара цхьа бехк ца баккхийта массо а бахьана вай лелийна масийтта шарахь дона, кӀорда а ца деш. Тахана суна гуш дерг хӀун ду, аса цу электричкахь йийцина йолу переформат йийзар йолуш хьал хӀоьттина го суна. Парламентца тӀаьхьара арадаьккхина оцу постановленица дона. Кхин цкъа иштта вайна и реформа яра лаар, и реформа йича, тӀаккха къахьега иштта цхьа агӀон шийца а ийцина цхьа барт бан. ХӀара вай йолу коллапс власти ду, хӀара хӀума дӀадоккхур дара-кх вай, хьуна цхьа хьалхо йоккхур яра-кх аьлла, хабар тӀедаьхьнера. ТӀаккха сан сица тӀаьхьара араяьлла видеолекцешкахь и сатийсам кӀира хьалха яздина ю уьш, дийнашкахь бен зорбане йохийла ца хили дона. Цигахь гуш а ду ас Ахьядега, депутаташка, Жалавде депутаташка дона, дӀакхийдош долу хабар, кховдам, сатийсам гуш а бу дона. ТӀаккха селханца дона депутаташка сацам арабаьккхинчул тӀаьхьа, хӀара видео ас яздийти, ма яздийти бохуш, ойланашкахь а Ӏийна со. ТӀаккха тхоьца барт-маршо болу массо а накъостий цхьа сихдала деза аьлла хеташ а бац цигахь, цундела ас дӀабахьа шуна хӀара къамел соьга сайгара сайн цӀарах ду шуна, хӀунда аьлча сан оцу парламенте и сацам арабаьллачул тӀаьхьа цара совет ю аьлла, кхоччуш цу агӀора реформа йийр ю бохучунах сатийсам дӀабаьлла сан дона. Цу нахаца барт хила там бара, и нах юха кхета а кхетта аьлла, цу юкъара цхьаберш депутаташ кхетта, я шаберш кхетта. И сатийсам дӀа ца баьлла сан, Дала мукъ лахь дона, Дала вай пурба а ца ло, и сатийсам дӀабаккха тӀаккха. Ӏаьяда уьш цхьаьна а кхетта, масала, цига дайша йолуш цхьа хӀума ду билггал цаьрга кховдийна дона, Ӏумарс кховдийна. Иштта и дан а деш вай цхьа агӀо яхьа а вай йиш ю къахьега дона. Делахь, тахана оцу Ахьмадс ГКД ма яра, шайна и совет дина, и нах шайна кӀел бахка лаар дона. Аша хьалха дуьйна лаьтташ йолу вай и вовшах боьхна болу гур буй, Ӏедале гур, и дӀабаста ма ца лой иза дона, дехьа чу нах болчу, кхехьа, сехьа чу нах болчу, кхин тӀе и гург аргбалар доцург, массо а хӀинца ну кхин тӀе дона, оцу хьалха хилла долу, оцу кхаа Ӏедале хӀинца кхин дона, цӀогнаш хиар доцург, тхуна цунах хӀун хийцам хуьлу ца хаьа суна дона. ТӀаккха аша цига хӀоттийна йолу подход а дона, оха тхайна луучу дӀахӀотто ю, тхайна совещательный ю, тхайна лахьа тӀелоцур, тхайна лахьа тӀе ца лоцур бохуш йолу хьолехь хьа шуна цига хьехаш дан, мила вале сатуьйсу, иза чӀогӀа оцу инзарваьлла а ву со дона, иштта оцу адам дона, адамийн къинхьегаман дона, мах лахара а хадош, адамо шена тӀе къахьегарна, шаьш хьуьгуш хьо дона, шаьш кхаьчна, нахана гина а доцуш, аша оцунна сатасарх дона, цец волу со дона. Цундела суна хӀинца гуш дерг хӀун ду, оцу лекцехь ас йийцина йолу реформи, переформат аьлча, тӀаьххьара оцу парламенто юкъа декъаш волуш, парламент декъаш волуш депутаташ бина сацамо, цаьрга реформи сатийсар дона, и сатийсам кхоччуш хадийна чекхбаьлла. ТӀаккха юьйш ерг переформат бен ца хуьлу. ТӀаккха переформат ечу цхьа керла Ӏедал кхуллур ду бохург дацара, я кхолларалла аренца дона бакъо ю аьлла ца хета суна, Ӏедал къовса беш берг мохк бу, Ӏедал шен махкахь хӀотто дезаш ду. Тахана кхузахь шаьш Ӏедалш ду боху нах, вай хӀиттийна, я вай хаьржина, я вай дина Ӏедалш дац уьш дона, я вай дӀадаха дезаш дац уьш дона. Цундела сан дехар дара кегийрхошка къаьстина, тахана хӀокху вай махкана сагатдар, тӀаккха шегахь политикан кхетам болуш, кхана вай лело дезачунна пачхьалкх бахчана а сагатдийр долуш тахана, йозанца бух охьабилла, вовшах дагадовларца, вовшах кхетамаш дона, цхьана вовшах бовзийтарца, иштта цхьа вовшах накъостий хир болуш болу кегий нах, коьртаниг и ойла кхиар ду, ойла кхиар тӀехь уггар доккха хӀума ду иза дона. Нийса ойла вай кхиахь а пачхьалкхах, вай пачхьалкх хӀуттур ю. ТӀаккха и пачхьалкх вай меттахӀотто хаьржинчу заман чохь а вайна иштта цхьа оцу политикалчу юххе тӀехвуьйлуш волу, чекхбуьйлуш болу нах буй цхьа, баккхийчарна хьалха хилла болу къонахаш дона лелийнарг, гагина царах тера лела гӀерташ берш эр ду-кх вай, церан цӀарца дона чекхбовла гӀерташ берш, церан сий тӀехь чекхбовла гӀерташ берш. И нах вай хӀоьттина ял йоцучу системано ловр бац уьш дона, уьш чӀогӀа зене бу. ТӀаккха и санна болу нах вай тахана критика ца яхь, билгал ца бахахь, вайн тӀейогӀучу заманахь кхераме бу уьш дона. Цундела сан дехар ду, хин доцург Ӏад а дитина. Тахана хин долчун ойла дона, дог долуш верг, шегара хӀокху мехкан хӀуманна юкъа хӀума дила лууш верг, цхьаьна а кхетта, кхана хин йолчу пачхьалкхан ойла еш, къинхьегийта аьлла, дехар ду сан. ТӀаккха вай цу хьокъехь дона, цхьа муьлхха цхьаьнакхетарш дан йиш йолуш ду вай, тӀаккха вай Ӏилман, истори Ӏилманаш, пачхьалкх бух, пачхьалкх, правовой Ӏилма девзаш берш, кхидолу социальный Ӏилманаш девзаш болу нахе уггар хьалха къаьстина цаьрга дехар ду сан. Цхьаьнакхетийта вай, дӀаболабайта вайга болх, нахана кхетаман болх дӀаболабайта вайга, я шайна аша цхьа нахана тӀехь гуш хӀума дан ца лаахь а, вовшашна зӀенаш нисйина, пачхьалкх тӀаьхьалонан ойла еш болу, кхетаман белхаш, йозан белхаш, ойлан белхаш дӀаболабайта вайга аьлла, иштта и дехар ду-кх сан. ТӀаккха нах кхане сатуьйсуш бу, сема а бу тахана хӀун меттехь дона, барт хилча, и Ӏедалехь болу нах, Ӏийсас ма аьлла, царна лерам бина, уьш баккхий, церан хьалха диканаш, цхьа шен диканаш ца хилла, шен цхьа дакъа чу оцу вай къинхьегаман чу шен цхьа дакъа чу диллаза бац уьш дона, политикехь ца кхеттарш а даже ду-кх вай дона. ХӀумма дац, тахана а хӀума иштта цхьа. Вайна чам боцучу агӀор дирзинехь а, уьш шаьш болчу Ӏад а битина, тахана йиш ю-кх вай тахана тӀекхуьучу ура, тахана керла генераци ду-кх вай политики, и хьалхара гӀазкхаша вайна тӀехь тахана юха чекх ца дилийта, и дан ницкъ кхача, и дан ницкъ кхочур бу аьлла хета суна, Дала мукъ лахь. Цундела оцу шайн цигахь цӀахь дан аьтту хӀума дацахь, кхузахь дона цхьа барт хуьлуш гича, кхузахь цхьа тӀаьхьалонан ойла еш дона нах буй гича, цу нехан дог-ойла хьостур йолуш, цу нехан дог-ойла гӀоттур йолуш, церан сатийсам сам бер болуш хӀума дайтар ду ас доьхуш дерг. Иза вайн тахана кхузахь кӀезиг хӀума хетахь а, цхьаболчарна кӀезиг хӀума дац шуна, карахь хӀума а доцуш, хӀун дуьйцу цара, хӀун лело аьлла хета, уггар тахана бух болуш, уггар тӀаьхьало йолуш, уггар вайн карон долу хӀума ду тахана ас хӀинца дуьйцуш дерг дохьуна. Цундела хӀара видео тӀехь и сецар дац, суна тахана, суна хоьттина долу сурт дохьуна кхоччуш, аса хьалхалера Ӏедалан векалшкахь дохьуна цхьа реформа а йина, вайна цхьа тӀетовжал чӀагӀо йолуш, царна шайна юкъахь дохьуна барт болуш, оцу хӀумане сатийсар са дӀадаларх, кхана цхьа само хила дохьуна, иза а юха меттахӀотта мегаш ду дохьуна, делахь тахана хӀинца кхин ладегӀа хан яц аьлла хета суна, цундела иштта вайга болх дӀабохабайта, тӀаккха диканиг дохьуна цхьана агӀор хийцалуш хилахь, реформашна и нах вайн кийча гахь дохьуна, и вай тӀегулбина баьлла болу нах, и хьекъалш эр ду-кх вай дохьуна, иза тӀаьхьалонан шен къоман, шен махкан еш йолу хьекъале дохьуна улх, иза хьуьнар ду-кх, иза хьекъале хьуьнар дохьуна, доккха хьуьнар ду иза, юха царна оцу хоьттина йолу реформин йолу структура чу дӀадерзийчахь девр ду вай дохьуна, делахь я ца еш Ӏайш яц вай дохьуна, вай инзаре баккхий белхаш бу шуна, дукха вай ойла еш еза, йозанца, ойланца, яздина вахдаларца. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху ас бинчу кхайкхамехь дохьуна, хӀара тидаме лоцург хилар, къаьсттина дукха кегий нах хӀокху хӀуманна ойла а йина, иштта цхьаьна кхетта, вай цхьа беркате болх дӀахьор хилар сатесна со. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.